Tikulandireni okondwa pano ndi pa Nyasa Voice Box, pamene nkhani nthawi zambiri zimakhala nkhani za ndale, kayendetsedwe ka dziko komanso utsogoleri otsatira bwino malamulo kuno kwathu ku Malawi. Tikamba nkhani ya malamulo, mayi Mary Navicha, omwe ndi olemekezeka nduna yoona zakuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo komanso ana, pa Chingerezi amene kuti Children, Gender, Social Welfare and Disability, anali ndithu ku Nyumba ya Malamulo. Kumeneko amanena kuti aliyense amene atapezeke kuti wagwiririra mwana ngati munthu wamkulu, mzibambo ameneyo adzidulidwa maliseche. Nde nkhaniyo ambiri ayikamba, ndipo ndabwera ndi mkulu wina amene akunena kuti kulankhula kotero zampatsa chikayiko kuti dziko lino ndife dziko loopa Mulungu. Komanso akunena kuti mayi Mary Navicha, omwe zikumveka kuti ndi Mlomwe, sadalankhule bwino ndipo wachititsa manyazi Alomwe. Ndiye limodzi pano pa Nyasa Voice Box timvere mkulu ameneyi kuti nkhanizi akuzikamba motani, ndipo akamaliza timati musangochoka, mutiuze inuyo maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Hey, nkhani zina ukazimva eti umakhala ndi semwe kwambiri. Ukamva anthu akuyankhula, ukamva anthu akukamba, anthu akuseka, munthu nthawi zina umatha kukhala ndi semwe kuti, ah, kodi kuseka kwa anthu akuseka nkhani iyi ndi yosekesa? Kodi zimene akukambirana nkhani iyi ndiyoyeneranso kukambirana mpaka ndikumayika comment? Ndikuyankhula izi potengera ndi mawu amene achokera mkamwa, mutu, mu komiti, kaya tine komiti, kaya ku unduna wa a minister a gender ku parliament dzulo pa 31 March 2026. Ineyo sindikudziwa, tikamanena kuti Malawi ndi dziko loopa Mulungu, sindikudziwa chimene anthu amatanthauza, kuti amatanthauza chani, chifukwa nkhani zina zimene zimakambidwa muno, olo mfundo zina zimene zimatuluka muno mu mdziko muno, ukazimvesera ndikuona anthu amene ali involved ndi nkhani zimenezo, ine ndimasusa ndi kukayikira kuti dziko lino ndiloopa Mulungu. Ndipereka chitsanzo, mmene yachitikira nkhani ya Amaryllis ija, mutati muone mukhoza kudabwa kuti, ah, kodi mu nkhani iyi anthu opempheranso alimo? Ndiye tibwere ku nkhani yathu iyiyi imene ndabweretsa pano, iyi ya lero, iyi ya a Navicha. Ah, ine chemwali yanga ndamva chisoni kwambiri. Ine ndi Mulomwe, koma Alomwe mwatichitisa manyazi. Alomwe mwatichitisa manyazi kwambiri. Ndipo ine ndifuna ndiyankhule pano kuti mwina mphekesera zina zimene timazimva kuti maalubino amaphedwa, maalubino amadulidwa ziwalo, kapena ku Chiradzulu kuja anthu akhala akudulidwa ziwalo, pokhala inu mumachokera mbali yakufupi, Thyolo ndi Chiradzulu sipatali kwenikweni, nkutheka kuti mwina deal yo mukhozatu kuidziwa kuti imayenda bwanji. Chifukwa sizoona Mkhristu ngati inuyo, Mkhristu okhulupirika, komanso ndili nacho chikhulupiriro kuti masiku kapena wiki imene yathayi mwadya nawo mgonero ku mpingo wanu. Pali chifukwa choyenera kuti muzikayankhulira zimene zijazo m'Nyumba ya Malamulo, Mkhristu opemphera? Ah, ine zonena kuti m'mipingomu anthu tikupanga za Mulungu, ah, ine sindikukhulupirira. Chimene ndifuna kulankhula ndi chonena kuti ine ndili nacho chikayiko chonena kuti chimene amatanthauza a Navicha sikugwiririra iya, koma mwina iwowa anzathuwa paja bizinesi yawo kwambiri a DPP akalowa mboma, nthawi zambiri zokupha alubino, zodulidwa anthu maliseche mu Chiradzulumu ndi mbali zina, mabere, zimamveka mveka eti likabwera boma limene la DPP. Tisanene mobisa iyayi, boma la DPP nthawi zonse likakhala pamalo zophana si nkhani. Apapa zikutha kuoneka kunena kuti mwina aona kuti ayiyambe yaweja yomabisalira ndi kumapha anthu ndi kumadula mabere, ndiye kuti ziyavuta. Chidule chake azere kumbali imeneyo, ku unduna umene apasawo, kumbali imeneyo yoti yense opezeka ogwiririra amene ayenera kuti azidulidwa maliseche. Iyayi, sizoona. Ndiye ndikupempheni aphungu a Nyumba ya Malamulo kuti zimene anena mayi Navicha, akuti ndi proposal imene akukonza ku unduna wawo, tayivomerezeni bill yo, muyivomereze. Mukayivomereza ndiye muona azibambo ochuluka mmene ati aphedwere mdziko muno la Malawi lino eti, kuphatikizaponso mwina lokunja, kaya ku Mozambique ndi maiko ena amene atizungulira. Azibambo ambiri aphedwa. Aphedwa munjira yanji? Ine mmene ndikuonera ndi mmene afotokozera mayi aja, anthu atu apeza msika wa ziwalo za azibambo, ndiye afuna agwiritse ntchito kuti yense amene angagwiririre. Ife kugwiriridwa sitimamva kuti agwirira mwana yekha iya. Anthu timathanso kumva kuti Akuti paya pali lamulo kuti ngati sunagwirizane ndi akazi ako ku nyumba, ndiye wachita mwakakamiza, amati kumene kuya ndikugwiririra, ukhoza kukhala mulandu ndithu. Ndiye kuti azimayi, matama amene akumapanga m'makomomo, matama amene akumapanga mdzikomo chifukwa cha mabungwe a azimayi amene akumakhala magulu magulu, zimene chazipangisa kunena kuti imfa za azibambo onenedwa kuti agwiririra zichuluka. Chifukwa chimene chingachitike chikhala ichi: iwowa, ine mmene ndikunenera, apezatu msika kumaliseche kwa azibambo kapena maliseche a azibambo, zokozera za azibambo zidulidwa zochuluka pofuna kuti akwanise target yawo. Koma ndiyankhulechi: ngati mwapeza msika mayi, ngati kwanuko kuchipani kwanuko mwapeza msika ndi boma lanulo, ndalama zimenezo kazibwezeni. Pokhala paja simuchedwa. Mwina mwaona kuti iyi ya Amaryllis ikuoneka ngati siyigwira, ndiye mulowe ndi iyiyi. Iya, izinso tu sizigwira, chifukwa ndiye mukumana ndi pressure yochuluka kwambiri. Mukumana ndi pressure mmene ena anenera kale kuti mukuyenera mupepese ku mtundu wa Malawi. Ineyo ndinenenso pano kuti kupepesako kuli apo, komanso kumpingo kumene mumapemphera inuyo, ngati muli opempheradi, ngati mmapita kuchalichi, abusa a mpingo wanu kumpingo kwanuko akuyenera kuti nawonso apepese dziko lino kuti Mkhristu wathu watichititsa manyazi. Chifukwa pali zina zoona kuti anthu akakutuma iwe, ngati uli wopemphera, umatha kunena kuti, "Iya, iya, ine izi sindipanga, mwina ndingotuma awa andiyankhulire," pa zifukwa zina za kutchalichi, pa zifukwa zina za kumpingo. Fa mipingonso imatithandizira kuti tikhale ife anthu a discipline. Inetu ndikuona kuti inuyo mwina ni munthu osapemphera. Inuyo ni munthu osapemphera. Musalankhule mawu amene apangise kuti azibambo ayaluke, dziko litukwanidwe. Ena amene afotokozera inutu, zimene mwayankhula zija, simunatukwane azibambo okha iyayi. Even ngakhale mtsogoleri wa dziko linotu mwamutukwanatu, chifukwa iwo aja ndi bambo. A president a dziko lino ndi bambo. Mwatukana azibambo wonse, mwanyoza dziko lonse la Malawi. Monga inu mulibe amuna anu, inu nthawi zambiri makhala busy. Siku lina lache amuna anu atakhala kuti, "Ah, apa ndichite motere," kapena wina nkuza anamizira amuna anuwo pofuna kuti adyere ndalama, inu muzati bwa? Ndiye ena akuwuzanitu kuti poti inu ndi akaswiri oziwa kudula eti, ndi plan imene mukuyipanga uko, a mfumu atiye malemi akuzomba ndi nzanu okhutchumula mabere uja wamangisa uja, mupite mukadule atiye malemya. Koma chimene mukuchifuna ife tikuchidziwa. Musapusisa Malawi ya. Mukatere ndiye kuti inuyo mwapeza msika ofuna kuti muzinkani mudula azibambo, muzinamizira, muziyenda nkumawuza azimayi oyendayendawa ndi ena amene amakonda ndalama munjira ya chinyengo, ndi cholinga choona kuti azibambo ambiri avutike. Moyo mukupanga usi moyo wabwino tumayi. Ife timaganiza ngati kuti munthu akakhala woyera ndiye amakhala ndi khalidwe. Munthu akakhala woyera amayera ndi mtima omwe. Akumpingo kwanu akuyeneranso achite manyazi kwambiri. Dziko la Malawi olo anthu ena otimvera achita manyazi. Zimene zili zolaulatu, sizinayambe zitachitikapo. Komanso inu timamva kuti ndi muli mugulu lija, bungwe lija la Mulhako wa Alomwe. Olo a Mulhako wa Alomwewo ayenera kuchita manyazi, chifukwa ngati kuliso anthu onyenganyenga amene akhoza kupasidwa milandu yochuluka kuti akhoza kudulidwa ziwalo, ali kwanu konkotu ku DPP ko. Tatembenukani muyang'ane ku tebulo yanuko. Mutembenuke muyang'ane ku cabinet kwanuko, ndi azibambo angati lamulo limene mutalivomereza amene mwina mwezi sutha akhala atadulidwa ziwalo? Siku lina oyamba mwina azakhala mchimwene wanu, azakhala munthu wapafupi kwanu kapena ulamuna anu kumene. Poyankhula zinazi, tiye tiziyankhula zokhudzana ndi mavuto a dziko, osati kungoyankhula kuti tikondwe, tiakondwerese ma donors, tikondwerese wina wake ona kuti ndi mavuto amene tikukumana nawo mdziko muno. Zikhala zinthu zosathandiza. Muno muli mavuto ambiri. Mafuta akwera eti. Kukwera kwa mafuta, anthu inu munkanena nthawi ija kunena kuti ya Russia ndi Ukraine kumenyana kwawoko ife sikukutikhuza. Ndiye pamene buledi wakwera kapena pamene zinthu zikukwera munomu, ife kunoko sikunagwe chipolopolo cha nkhondo ya ku Russia ndi ku Ukraine. Ah, sono ifeyo panopa mwabweranso ndi yomwe ija ikanena anzanu kunena kuti o uku ife tikuvutika chifukwa choona kuti kuli nkhondo. Inunso zimene musakambe ya, chifukwa munayamba kususa ndi inuyo. Kunoko sikunagwe chipolopolo. Malo moti mukambirane mavuto amene owo, mupite m'mizi mwafotokozera anthu, chifukwa anthu ammuzi samamva, anthu ammizi samamvesa. Inu mmene mukanena muja kuti nkhondo ya ku Ukraine ndi ku Russia sinatikhuze, koma inu mukudziwa kuti zimene zozo ndi zonama, nkhondo ija yatikhuza. Anthu ammizi zimene ija samamva. Fa anthu akumuzi ndi anthu opanda sukulu ambiri aja. Ndiye apanso tu anthu sakumverani. Ngati mukuganiza kuti munama kuti anthu mwanamiza kuti ayi, chifukwa cha nkhondo ya ku Russia kapena uko ku Iran ndi ku America ndi imene kupangisa, ife sitili tu kumeneko, ife tili kuno. Kambiranani ku parliament zinthu zoti zithandize dziko. Misonkho. Ndi imene ifunika kuti mukambirane kuti kodi Amalawi tikuwadula misonkho mochuluka chonchiwo amapeza ndalama motani, munjira yanji? Nanga ndalamazo akazipeza amazipeza pa chaka, pa mwezi, pa wiki? Chifukwa alipo anthu ena onena kuti mapezedwe awo ndi ovuta kwambiri. So malo moti mukhale kumeneko mukambirane njira ndi mfundo zothandiza ngati dziko, chifukwa kumeneko muliko anthu azipani zonse, muliko anthu ochokera madera osiyanasiyana kumene ku parliamentiko. Malo moti mukambirane zinthu zoti zithandize dziko, mukambirana zodula maliseche azibambo, zimene zogwira zimenezo. Ha? Malo moti mukambirane mavuto okhuzana ndi dziko amene atikhuza mdziko muno, mukambirana zodula maliseche azibambo. Inu mitu yanu ikugwira? Ngati mwapeza bizinesi kunjako kuti mwapasidwa ndalama pokha yanu, bizinesi yanu ndimene yodula ziwalo zimenezo, muzibwezatu. Ata adule amuna anu kapena ata adule alongo anu ndalama zimenezo, koma palibe mutamudule inu. Anthu amachita kugwirira. Ndiponso izizi zomango athira mwa azimayizi, mavalidwe akuvala azimayi, inu mukuwaona mmene akuchitira inu mayi inu, koma mulape. Ndipo zimenezo simpita nazo patali yayi. Ngati akukutumani anthu ena, akupwetekesani.